ba lɛr ti̱ti̱ ba kɛ liŋ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 23 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2026. Ɛn cäŋ walɛ bi kɔn ti kɛ report ni ti bi kɔn kɛ liŋ. Report ɛ nhiam ɛn bä nyuak a yɛ kɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac kɛ kui̱ kä mëë ca lat ɛ Kiir Mayardit thiaŋ. Ɛnɔ, ɛ Kiir Mayardit tëëkɛ ti cɛ lat thiaŋ, tëëkɛ nɛy ti cɛ wuɔc. Nɛy tɔni wocɛ kɛ rɛy kuäärädɛ. Alo kɛ nɛy tin kɔn in ɛ kuany la kua̱r. Ŋäc yɛn ɛ Kiir mi cɛ wee lärä duɔ̱ɔ̱r. La na la wi̱diɛn la gɛy la lɛr i̱ ciɛ kɛ family members kɛ nɛy ti kɔn in wocɛ. Kɛ ɣöö la ji̱ a wocɛ bɛ ji̱ ba̱ny piny baaŋ inɔ. Kiɛ bɛ ji̱ moc kɛ position dɔ̱diɛn. Ri̱t ina ɛnɔ bɛ cuɛrɛ kuany bɛ kuany gua̱a̱th ɛmɛ bɛ nyɔk wuɔc ɛn cuɛrɛ bɛ kuany gua̱a̱th cuɛrɛ diɛn bɛ cuɛrɛ nyɔk kuany bɛ nyɔk kuany gua̱a̱th cuɛrɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö mɛ lät kɛn kɛɛliw ɛ corruption. Ba report mɛ banɛ jɛ liŋ ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɔɔdɔ la̱t kɛ jɛ. Banɛ kulɛ wee kä ko̱ri tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ŋäc kɔnɛ ti ko̱r ŋuan ti kɛ thi̱n, ŋäc kɔnɛ Walgak ca kɛp kumɛ SPLA-IO, ŋäc kɔnɛ ni ɣöö dhɔran kä Wudiɛɛr bä ca nyɔk kɛ mi ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ wee rɛy thi̱n, ban ŋuɔ̱t not yet bä yɛ lɛ update kɛ mi dan tuɔɔk thi̱n, ban ruac kɛ kui̱dɛ. Kɛ nhiam, ɛnɔ, canɛ min focus bä kä jɛn report ɛmɔ mi ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kɔn Kiir ɛnɔ tëëkɛ ti a ca lat thiaŋ ɛnɔ ti ca na gɛy. Tëë than a la ran gɛy ɛnɔ dɔ̱ŋ ca dee wecɛ Kiir Mayardit den bɛ Kiir bɛ ji̱ lɛ wä joc kɛ juc mi bɛc bɛc mic mi dɔ̱ŋ ɛ dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ lot. Ɛnɔ ban jɛ liŋ kä jɛ report ɛmɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö mi ɛ ji̱n ram mi ji̱ dit gua̱a̱th ɛmɛ. Mi liŋ ruac ɛmɛ kä YouTube channel la kä Nuer Online TV kä jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ kɔ bi Nuer Online TV channel bi jek report mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n dee channel dee jɛ support, dee subscribe. Kä mi guici jɛ kä Facebook page da. Go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri Facebook page deri jɛ follow. Kä mi dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam bɛ kɔ bi Nuer Online TV channel bi jek kä Facebook. Kiɛ kui̱ jɛn ɣöö tëëkɛ YouTube channel. Deri wee kä YouTube channel la deri jɛ wä guɔ̱ɔ̱r ɛn wi̱n mi. Deri jɛ guɔ̱ɔ̱r, deri subscribe, di channel deri jɛ support. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ more information ti mal a jek kiɛ lɛri. Nɔmɔ dee la jɛn nhiam gua̱th mɛ. Wanɛ kä mɛn ca lat Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit tëëkɛ ni ti cɛ woc. Ram di̱i̱t gua̱a̱th ɛmɛ ran foreign minister ram dan ɛ lat maar nuŋ kam wi̱i̱ni. Wut ɛ cɛ woc ɛ kä bi kɔn a liŋ, ɛnɔ, ram kɛl mi ci lat ɛ ni gɔnyɛ ni tin kɔn tin te rol Ethiopia ɛn ɣöö ɛ luäk kɛn kumɛ SPLA-IO kɛ mɛc. Ɛnɔ, luäk kɛ naath kä border, ɛnɔ, report ɛmɔ ni cɛ lat ni before kɛn Kiir Mayardit kɛn ni wee kä Addis Ababa. Banɛ mɛn ci a kulɛ lat Kiir Mayardit gua̱a̱th ɛmɛ, mi jɛn woc ɛ jɛ mɔ kiɛ ti mi dɔ̱diɛn mi cɛ lo̱k ɛ jɛ, ɛnɔ bi kɔn a liŋ. Kiir Mayardit bä cɛ ni tin kɔn ti la intelligence kiɛ chief intelligence cɛ kɛ nyɔk mi koc kɛ gɛr bä gɛr jɛ la kuar tin kɔn ti la ji̱ security kä kumɛ dɛ. Cɛ ni dɛ tɔ bä cɛ kɛ woc bä, banɛ ji̱ liŋ bä kɛ jɛn report mɛni kɛ dee kɔn ti kɛ ŋäc mi gɔaa ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th mɛ dee kɔn a liŋ. Mɛ nhiam jɛ nɛ President Salva Kiir Mayardit ɛnɔ cɛ foreign minister cɛ jɛ dismissed. Foreign minister Ramadan ɛn tekɛ maar kam buɔ̱n kam canɛ cɔli kam wi̱i̱ni. Foreign minister ram la jiɛn rɛy wecdɛ bɛ jiɛn bɛ wecdɛ diɛn bɛ maar kam dɛ kɛn wec mɔ bɛ jɛ wä lat. Wut ɛmɔ ca jɛ woc ɛ Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit kɛ ruac mi ca lat ɛnɔ kɛ state television kiɛ report mi ca lat, ca lat wun ɛnɛ cɛ Kiir cɛ foreign minister cɛ jɛ joc, kɛ cɛ ram dan la kuäär Internal Security Bureau mɛn ti gaŋ piny, gaŋ wi̱c piny dɛ cɛ jɛ joc kɛ kɛnɛ cabinet kɔ̱kiɛn. Ɛn Kiir Mayardit lat ɛn ɛmɔ pan kɛ cäŋ kä 29 kä pay ŋuan. Ci Kiir Mayardit cɛ jɔɔc ɛn ɣöö jɛn cɛ kua̱r tɔ̱ni cɛ kɛ joc. Ca jɛ lat ɛn nɔmɔ kä South Sudan Broadcasting Corporation ala SSBC. Kä ci Kiir cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cɛ foreign minister wut cɔal kɛ Monday Samaya Kumba cɛ jɛ joc. Kä cɛ General Mawien Mawien Arik, Director General of the Internal Security Bureau, kɛn it kɔn lɛt kä National Security Service cɛ kɛ joc. Nɛy dee ti kɛ very important kä kumɛ Kiir Mayardit. Kɛ very important. Ci Kiir Mayardit cɛ wut mɔ cɛ jɛ joc. Before kɛn a jɛn joc kɔ bi kɔn a ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ wä kɔn kä kua̱r kɔ̱kiɛn ti bi kɔn kɛ liŋ bɛ duɔ̱ɔ̱p naan joc kɛ. We are just trying kɔ dee raan a ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi joc kɛ nɛy ti tini. Kä tin kɔn i̱ kɛn kɛ lat before kan kɛn removed. Ɛn ɔ tëëkɛ ti ci kɛn kɛ lat. Ti dɔ̱ŋ jɔɔc ɛn ɔ dee Kiir kɛ joc kɛ jɛ kɛ ɔ dɔ̱ŋ yɛr kɛn maar kam Kiir Mayardit kɛnɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn. Monday Samaya, jɛn wa kɛ guiy dan guiy dɔ̱ŋ dee joc kɛ kui̱ kɛ jɛn cɛ lat ɛn ɔ kiɛ cɛ kum Ethiopia cɛ cɛ kɛ kä. Ɛn ɔ tëëk luäk kɛn nɛy ti kɔn ti la ji̱ SPLA-IO luäk kɛn kɛ mɛc. Ɛn ɔ nɔ mi dan canɛ ruac thi̱n ɛn ɔ mɔni thilɛ kumɛ Ethiopia mi luäk kumɛ SPLA-IO kɛ mɛc. Kumɛ SPLA-IO jɛn mec ti kɔn dɔ̱ŋ dee lar tekɛ jɛ kɛ mec ti kɔn lɛ kɛn kɛ wi̱i̱ a jek waŋ ko̱r kɛ ŋäc kɔn wɛrɛ bɔ. A cäŋ a ko̱r mi tɛɛr kɛn a bäni kɛ biɛth kiɛ kɛ muni ma dee kɛn duɔɔr dee kɛn a jek. So mec kiɛn kɛ mec tëë ci dɔ̱ŋ kɛn mec ti kɔn pay kɛn kɛ jek. So cikɛ mec ti kam kɛ ji̱ rol Ethiopia ni Ethiopia puɔ̱ny ni ɣöö dee mac derɛ jal ki Ethiopia riɛŋ mi di̱i̱t cɛ dee mɛ jal mɛ dɔ̱ŋ. So kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ kac mɛn ca lat Monday Samaya. And then kɛ kɔrɛ kɛ ɣöö lat ɛ jɛ bi puɔrɛ kɛn Kiir kɛn jiɛn kɛn wëë kä Addis Ababa. Mi ci Kiir jɛ cupä kɛ jɛn cäŋ 29 kä jɛn pay 4 ruɔ̱n 2026 pan kiɛ thiaŋ kɛ wäär. Ci Kiir Mayardit ci ambassador, no, cɛ foreign minister Monday Samaya cɛ joc totally. Nɔmɔ kɛl. Right now Monday Samaya cɛ lɔŋ cɛ la kuäär dɔ̱ŋ ba muny jɛ kɛ gua̱a̱th dɔ̱diɛn ban jɛ wä jek bɔ maybe mi ca muc kɛ kuäär dɔ̱diɛn ɛ Kiir. Ca ram mi very important bä ca inyɔk muɔc kɛ jɛ Kiir Mayardit. Ram mɔ wut cɔal i̱ General Mawien Mawien Arik ɛ Director General kä Internal Security Bureau. Ɛ within National Security Service ŋäc yɛn lat National Security Service. Lat i̱ ɣöö bɛ tin diaal kɔn lat kärɔ̱diɛn within Juba bɛ kɛ guic. Mi ti ram mi di ku dee jɛ plan dee ram mi di na dee kɛ dee kum Kiir Mayardit dee yar. Bɛ guic yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ni. Cɛ wut ɛmɛ cɛ jɛ joc bä. So ŋäc yɛn mi daan lɛ rɔɔdɛ. Why mi woc Kiir Mayardit woc ɛ jɛ mɔni. Raan Internal Security Bureau mi la Director General ɛ joc ɛ jɛ. Kä cɛ gua̱a̱rɛ cɛ moc kɛ radädiɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ ca nɛy tɔ̱ ca kɛ joc. Maybe kɛ ruac ca lat gua̱a̱th, maybe kɛ jɛn kui̱ wut cɔal a General Mawien Mawien Arik mɛ Director General kä Security Bureau mɛ Internal Security Bureau. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. A wa guic kɛ jɛn ɣöö kɛn a wa ku kɛn civilian ni. Ɛnɔ, ɛ the nɛk kɛn kɛ kiɛ cɛn kɛn kɛ jɛ kɛ report dan ca lat. Maybe cɛn kɛ naath jiäk ci kɛ na käm cuŋkiɛn dɔ̱ŋ ci cɛ tekɛ ruac mi cup kä Kiir ɛn ɣöö nɛy ti lät kɛn ɛmɛ, so ca wut ɛmɔ ca cu yo̱ raar kɛ kui̱dɛ. Wanɛ gua̱th ɛmɛ ci President Salva Kiir Mayardit cɛ raardiɛn cɛ jɛ kuany. Ɛnɔ, ca Ambassador James Peter Morgan cɛ jɛ kuany. Ɛnɔ, Ambassador Morgan ca kuany, James, cɔal James Peter Morgan ca kuany ala new foreign minister. Cɛ Kumba cɛ jɛ joc. Ɛnɔ, ca Morgan ca kuany ala kuäär tämɛ a jɛ Ramadan ala foreign minister. Mɛn bi lɛ diaal bikɛ la̱t jɛ Ramadan bi South Sudan bi kuɔth kɛn kɛ wi̱i̱d kɔ̱kiɛn kɛ bikɛ tekɛ maar. Ɛnɔ, kä ci wut cɔal kɛ mɛ Kumba cɛ lɛt lo̱ŋ bäni kɛ jɛn kui̱ny mission ɛmɔni. Kola kɔn a nɛn jiɛn wee wi̱i̱ ti ŋuan, but right now ca guic ni mɛn lɛt ɛ ci enough. So ca radiɛn ca jɛ go̱r. Right now, Morgan kiɛ Peter, James Peter Morgan ca kuany ala jɛ Ramadan ala foreign minister mɛ la duŋ South Sudan kɛɛliw. Wut ca kuany mi cɔali Ambassador James Peter Morgan jɛn wa cɛ kɔn lɛt bä ala kuäär tuk kä pay 8 ruɔ̱n 2023. Wa jɛn cɛ lɛt bä ala presidential envoy kä Kiir Mayardit. Sorry, kä president, yeah, kä Kiir Mayardit duno kɔlɛ la kui̱ Great Lake Region. Kä Lake, dhɔr ja̱a̱ni wa cɛ lät thi̱n ala presidential envoy. So jɛn la ruac ni Kiir Mayardit la ka naŋ an wi̱nɛ mi ŋäc kɔnɛ kɛ siasa diɛn la kɛn a gɔr bɛ tekɛ ni ti bi lät kiɛn bi kɛn wä lat. So right now ram mɔ ca la nyɔn jɛ kui̱ ŋäc kɔnɛ Kiir la cirɛ mi, cirɛ kɛ crop rotation. Bɛ ji̱ juc bɛ ram di nyɔk no̱o̱ni, bɛ ji̱ bɛ ram juc bɛ ram nyɔk no̱o̱ni. So, no̱o̱ŋ ni din kɔn in thiek jɛ Kiir Mayardit, cikɛ ni diaal no̱o̱ŋ kɛ mɔ Kiir. Kɛ ni di kɔn tin ŋäcɛ already tin ten wɛn mɔ tin te rɛc. Alo, I mean that cɛ ni diaal cikɛ go̱r, ɛn mi ram mi kɛn ben kä system ni wen cɛ jɛ bi kuany. Ɛnɔnɔ. So ci Kiir Mayardit cɛ nɔmɔ cɛ jɛ lat kɛ report dan ca lat. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ report dan ca lat, wa Kiir Mayardit kɛn ɛ reason dan wä jɛ kumba kiɛ kuɛ dismiss kɛ jɛ wa kɛn ɛ lat, but kuanyɛ jɛ, ɛnɔ kɛ jɛn, ala kumba ni kuany kɛ jɛ, kɛ jɛn ruɔ̱n 2025 kɛ pay 4, jɛn ɛ kuany kɛ jɛ ala foreign minister. But right now ca jɛ joc kɛ mi ci kɔn a liŋɛni. So jɛn ta̱a̱ dan lɛ rot, but ti mi ca ku lat gua̱a̱th mɛni. Guɛk jɛn ɣöö gua̱th ëë ci Kiir Mayardit mëë ci kɛ ruac, ɛnɔ kɛ nɛy ti kɔn tin la ji̱ United States, ce̱tkɛ kui̱ trade kä kiɛ kui̱ investment kä, ala go̱r kɛn mar kɛ kum United States, so kɛ kui̱c ɛmɔ guɛk jɛn ɣöö bä, dɔ̱ŋ dee la jɛn wuɔc kɛ jɛ mɔni. Maybe ci garɛ mɛ cɛ ruac in tin kɔn lat kɛ maybe tin dɔ̱ŋ dee na kul kɔn ɛ kɛ kum United States cɛ kɛ lɛt. So kui̱c ɛmɔ ca guic jɛn ɣöö ba jɛ relief, ba jɛ woc. Ɛ dɔ̱ŋ go̱rɛ jɛ garɛ mɛ mi lɛt ɛn in tämɛ, ko ɛn kum United States ca kä promise ko dee kɛn lɛt kä mining sector. Guäth kɔn tin dam ni thin dɔ̱ŋ kɛn nɛ kiɛn dee tɛt dɔ̱ni ko dee kɛ machine ŋuan dee kɛn nɔ. Jɛ recommendation dan ca lat gua̱th dan cik duɔl thin kɛ Kiir Mayardit. Ɛ dɔ̱ŋ dee la jɛn duɔp dan woc kɛ garɛ mɛ bä. Ko ɛn ɛn kumɛ United States wa ca kä jiök ni yɛn bia bi lɛt kä mining sector bia ni bi luäk kɛ tet mineral i̱. So nɔmɔ dɔ̱ŋ dee la kɛl bɔni mi guic Kiir Mayardit ni wut ɛmɛ mi di̱i̱t pay kuanyɛ. Dɔ̱ŋ bɛ lɛt kɛ kum United States. But canɛ ni mɛ ŋa̱c. Kum United States cɛ dee bi lɛt gua̱a̱th mi mɔ wec mi tëë kɛ rual thi̱n. Kɛ nhiam wec dee rɛ la stable dee kɛ lɛt kiɛn dee kɛn kulɛ lat. Thil wec mi dee tha̱a̱n wec kɛ lia̱a̱ kɛ wec na kɛ wec tëë kɛ mineral ti tɛt kɛn ikɛ. Ɛn kum Kiir Mayardit, sorry, kum Kiir Mayardit ya, ci kɛn mal ci kɛn a go̱r. Kä kum United States kɛ very clear kä position diɛn. Ɛ kɛn go̱n ɛn ɣöö kɛn nɛy diaal kɔn ti kä South Sudan, all of them dee kɛ dhil ti kɛ mal. Ci nɛy go̱r mi wee kɛn nɛy, but go̱n ɛ the whole population kä South Sudan dee kɛn ti kɛ mal, dee kɛn tëkdiɛn dee kɛn jakä mi gɔaa, ɛn ɣöö kɛ dee kɛn resource ni kɛn dee kɛn kɛ cam kɛn. Duundɛ ɣöö Kiir Mayardit la guic ɛn ɣöö dee ti diaal dee rɛ kɛ rɛl, ɛn ɣöö kɛ cɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn cɛ kɛ go̱r. Kɛ use kɛ kɛn diaal a ti kɛ ta̱a̱ dan ŋäc kɔn jɛn ɣöö kɛ ko̱ri kɛ moc kɛ yio̱w kɛ ba na ba kɛ näk jakɛ wec kɛ cɛ bä tekɛ mal cin mëë ci kɔn liŋɛ ni kä China, la investor China kä petroleum kɛ kɛn kɔn tin kua oil, kua jɛ kɔak kɛn Chinese. So ci kɛn go̱r te mal mi dee bɛ rɛy wi̱c kä South Sudan jɛn jiök kɛn kum United States ni wä nɛnɛ. Yɛn cia dee interfere ɛnɔ kä ta̱a̱ mɛ mi lɛt South Sudan rɔɔdɛ jɛmɛ. Ɛn South Sudan dɛr nyiŋ dɛr kɛ lɛt kä ruar ko kɛn guic kɛn mi South Sudan wee la stable ki bɛ tekɛ mal. Thilɛ bi kɛn jek kɛ reality. Ci kɛn duɔr bi jek run. Cause nɛ ti kulɛ benefit gua̱th mi mɔ cuc South Sudanese. Ɛn ɛ tɔ ci kɛn gɔɔn ɔ dee kɛ ten gua̱th mɔ ci kɛn dee invest. Unless ci kɛn acknowledge ɛn ɣöö ɛn Kiir Mayardit jɛ ram dan yɛr South Sudan kɛ jɛ ram dan ɛn lɛ ti ci riɛn lut so dee kɛn lat ɛ kɔk kɛn lieth yɛm dee kɛn päl amɛni mi ci mal cɛ ben rɛy wi̱c kɛ South Sudan dee kɛn kulɛ continue ci kɛn dee wä kɛ mi lɛt kɛn kɔk kɛn lieth kɛ wä na kɛ mi cuc na manɛ mɔ, jiäkä ci ɛ cuɔ̱ŋ ku kɛ riɛm, Junubin South Sudanese ku kɛn lɛ cam. Jɛn kua lar kum United States in wä nɛnɛ. Ɛn duɔr mi ba lat rɛy wi̱c kä South Sudan go̱r yɛn bi mal bɛ kɔn ithin. A jɛn ku kɛn di mal thop kɛ jɛn ɣöö Riek Machar a luny kɛ jɛ ko bi mal bɛ ben. So mi bi South Sudan run bi kɛn rot in liŋ kɛ kum United States ki United, yes, kum United States la US. Mi kɔ rot in liŋ kɛ kui̱ mining sector bikɛ lɛt kɛ thilɛ Riek. They will work together, but not at this time. At this moment, cuny ni na thilɛ mi dee work kɛ ɣöö i̱ tëëkɛ i̱ dee lat ni mining sector ti lat ti wa tɛn i̱ dam ni kɛ jɛ kä ŋuɔ̱t ɛ cuny na. So nɛ mɛ dee la kɛn mi di yɛn ɛ liŋ. Salva Kiir Mayardit cɛ rat radiɛn cɛ nyɔk ɛ mi joc ɛ jɛ. Ɛnɔ. Tëëkɛ ram mi cɛ joc, ɛnɔ, ŋäc kɔn, Minister Atɔŋ Kuɔl Manyaŋ, nya Kuɔl Manyaŋ cɛ jɛ joc. So banɛ kul wek ɛn mɔni walɛ ŋäc kɔn nyam yɛn jɛ ram mi dan ku guan ko support guan jɛn jiök nath ni wä dee yɛn mi̱th kɛ gueek ɛ kuan ti kɛ thiɛkɛ. So cia dee lan wä dee kumɛ dee rɛ yɛ luäk. Wal kɛn pany kɛn ŋɛn di kɔn tin ca government office ca kɔk pay kɛn ku kɛn yok ku kɛn lɛ cam ŋun ni dial kɔ kɛn ku kɛn lɛ jiök kɛn wä yɛn, ɛ wia mi̱eth kɛ gueek mi̱eth kɛ thɔɔl, you know, all those things. Derɛ kulɛ gua̱a̱di kɛ kɛn ku kɛ tëkdiɛn ku kɛn lɛ enjoy. Ma mi kɛn ɛ ti mɔ, mi̱th kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ dee kɛn yu cam dee kɛn government job dee kɛn yu pal ni di kɔkiɛn dɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱ cakɛ cam. So gua̱th ɛmɛ Salva Kiir Mayardit cɛ decree ni kɔ̱kiɛn cɛ kɛ lat. Tëë ram cɛ kuany. Tëë ram cɛ kuany wut ɛmɔ kiɛ ram cɔal General Akec Tong Aliu, jɛn Director General of the Internal Security Bureau. Ɛnɔnɔ. Cɛ gua̱a̱dɛ, sorry, cɛ General Akec Tong Aliu cɛ jɛ kuany, jɛ ram dan bi lɛt la Director General kɛ kui̱ wut ɛmɛn cɔal kɛ Mawien. Ɛnɔnɔ, Mawien ni kuany yɛn ni kɛ ruɔ̱n 2025, kä pay wärɛw la ran kiɛ Internal Security Bureau Director. Right now, ca wut ɛmɔ, ca jɛ joc, ca gua̱a̱dɛ ca kam wut ɛmɔ ni mi cɔal kɛ Akec Tong Aliu. Wut ɛ cɔal kɛ Aliu wa jɛn puɔ̱nydɛ wa cɛ kɔn lɛt bä la ram mi di̱i̱t kiɛ kuäär ni kɛ nhiam before kɛn Kiir Mayardit kɛn jɛn ni kuany. Cɛ lɛt ni kɛ jɛn ruɔ̱n 2025, cɛ lɛt ɛ la Minister of Defense and Veteran Affairs, kä jɛn bä cɛ senior position mi di̱i̱t bä, cɛ jɛ kɔn ka̱n wal, la ran security apparatus kɛ gua̱th ëëdan, mi lɛt kä nɛy tin kɔn tin dɔ̱ŋ dee mal jakä jakä wi̱i̱ rɛy wi̱c kä South Sudan. Nɛmɛ mi cuɔr lat, ɛ nyɔk kuanɛ wee kä jɛn Nyakuɔl Manyang Juuk ɛmɛ mɛn ca joc. President bä cɛ Trade and Industry Minister Atɔŋ Kuɔl Manyang cɛ jɛ joc bä kuɛrɛ. Right now cɛ nyɔk moc kɛ position dɔ̱diɛn, lo ca kuany la Youth and Sport Minister, jɛn jɔwdan ca lat ɛnɔnɔ. Sorry, cɛ Youth and Sport Minister Mary Nawai Martin, cɛ jɛ kuany ɛnɔnɔ. LT General John Manut Wall, Deputy Director General of ISB, and Gregory Deng Kwach, First Deputy Director General of the General Intelligence Bureau. Nɛy ti tini kɛnɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ɛnɔ cɛ kɛ joc gua̱a̱th ɛmɛni. But nyamɛ ca jɛ moc kɛ position dɛ cɛ mɛn cɛ lar yɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dɔ̱ŋ ca naŋ kä jɛn Youth and Sport ɛmɔ ala minister ca woc kä position dan ti thi̱n. Ci Kiir Mayardit cɛ Doctor Labanya Margaret Masaya, cɛ jɛ kuany, jɛ ram dan la Minister of Trade and Industry in tämɛ, cɛ Kuɔl Manyang, Nyakuɔl Manyang mɛ cɛ jɛ kulɛ lath gua̱a̱dɛ la Minister of Youth and Sport. Cia nɛn direct change. Ca wut kä trade ca nɔŋ gua̱a̱dɛ mɛ kä Youth and Sport, bɛ lɛ bi engage kɛ ŋuɛni. Kɛ gua̱n mëëdan, jɛ ram mëëdan ɛ kueth ŋuɛni ni ɣöö ŋuɛni yɛn kɛ yɛn lazy, cia lät, cia luäŋ, cia luäŋ kɛ lät. Ɛnɔ, kä lo̱k yɛn la̱t, kä kuän tëë ni kudun gua̱a̱th ɛmɔ, guëëk tɔ̱ni, kiɛɛr kiɛɛr tɔ̱ di yɛn kɛ cam. Ti diaal a ti, gua̱n ɛmɛ la̱tkɛ. Mëë ca bi nyɔk mi thiec kɛ jɛn ɛn nyam ɛ koc ram dan te gua̱a̱th nyagath kɛ kiɛ Trade and Industry Minister, Atɔŋ Kuɔl Manyang. Mëë ci na lɛ bi ruac kɛ jɛ cɛ ti kɔ̱kiɛn cɛ lɛ bi la̱t. Cɔl ɛ naath ɛn ɣöö ni cɛ na kueth ɛlɔ̱ŋ, by the way, kɛ gua̱a̱th ëëdan. Jiök cɔl na ce̱tkɛ jiök, ila jiök ɛ guiɛ ŋot ɛ la jäl caravan i̱ kɛ la jäl ɔlɔ ɛn raan, dee dɔ̱ŋ dee raan alo cäŋ kueth jɛ cärɛ mi la jiök la guiɛ mi na bin kä la ŋot na kɛ jäl jɛn ta̱a̱ dan ti kɛ South Sudanese. Ɛ nyaadɛ ɛn mɔ, ɛn Kuɔl Manyang Juuk. Tɔ̱tɔ̱ lat kɛn kɛ before ka̱n ni joc. Right now, ca i̱ woc kä Trade and Industry, kä ya nyɔk mi wä ɛ position dɔ̱diɛn. So jɛn cia nɛn ɛ cɛ la Youth and Sport Minister, ca gua̱a̱dɛ, ca jɛ ka̱m radɔ̱diɛn kä gua̱a̱thidan ti thi̱n ni kɛ nhiam. So nɛmɛ, ɛ mi lɛ rɔɔdɛn wi̱nɛ mi. So di ce̱tkɛ ti bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn, banɛ ku thuɔ̱k kä jɛn mi da̱a̱n ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Can rɔɔdan update kɛ mi naan ci thuɔ̱k kä kumɛ, mɛn ruac kɛ Doctor Riek Machar kä wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn. A diɛ wä jɛ ti mi gɔaa mi cia liŋ, pan kɛnɛ pan kä jɛ, kiɛ pan kä Akobo, before kɛn kɔn wi̱i̱ kä wi̱i̱ diɛɛr kɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ kä wi̱i̱ diɛɛr. Akobo ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci Ramadan ɛn la Commissioner John Oyual kä kumɛ SPLA-IO, cɛ mi gɔaa ni jɛn cɛ jɛ lat. Tëëkɛ nɛy ti ca kɛp ni, kä nɛy ti tɔ̱ ka̱n kɛ näk, nɛy tɔ̱ ca kɛ päl. Kä nɛy tɔ̱ tin ca kɛp, ca kɛ la̱th tet kä other international organization, mɛ cɔal ICRC. Ɛn organization ɛmɔ tëëkɛ luaŋ kɛ ɣöö bi nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ prisoner of war, bikɛ nyɔk mi nööŋ kɛ ciɛmanikiɛn. Ci John Oyual ci kɛ lat ɣöö nɛy da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ allow kɛ ɣöö ba kɛ naŋ kɛ jɛn organization ɛmɔ. Nɛy tɔ̱ kap kɛ kä diɔ̱k yɛ kap kɛ Pajut. Ɛnɔ kɛnɛ tha̱a̱ŋ nath kap kɛ kä Akobo kɛ jɛn ko̱r jɔak ɛmɛnɛ. Nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ ya nyɔk mi kap nɛy ti wa ca kɛ la tet kä kumɛ Gambɛl kiɛ tet kä kumɛ Ethiopia. Ca tëëkɛ gua̱r kɔ̱kiɛn diɛ gua̱r ɔ kiɛ gua̱r diɔ̱k a do̱n ɔ gua̱r tɔ̱ bä wa kɛn bä kɛn iti mɔ ti ca nyɔk kɛ mi. Ca kɛ thop ɛ lo̱ ba kɛ naŋ kä Juba ba kɛ nuŋ ci manikiɛn kap kɛ kɛ bäni. Ɛnɔ ɛn gua̱r ko̱r ɛmɔni ɛnɔ. Kan ku lat mi kɛ gua̱a̱r Nuɛrɛ kiɛ kɛ gua̱a̱r Ja̱a̱ni, but cɛ jɔɔc ɛn ɣöö kɛn kɛ ni ti mɔ di ca kɛ. Ɛ nyɔk, tëëkɛ foreigner ya kɛ bɔni kumɛ SPLA-IO kɛn ni ti tɔ kan kɛ nɛk. Ni tɔn kɛ ji̱ Uganda ni da̱ŋ rɛw, kɛn ni ti kɔn tin gɛr kɛ truck ni kiɛ thɔrbiɛl di̱t kɔn ti la diny la kakap. Ni rɔ ya kä kɛp kan kɛ nɛk thil mi ca lɛl kɛ foreigner just kɔak ni kɛ. Ɛnɔ, ca lat wä kɛn ni ti kɔn maybe ca kä thop, ca kä kam kum Ethiopia, kɛ jɔw dan ca lat wä ba kä naŋ rɛy wecdiɛn kä Uganda. Kɛ ta̱a̱ dan cɔ lat kɛ jɛ. Ca kä kam kum Ethiopia kɛ report dan ca lat. So ti ti kɛ tin kɔn in lat kɛ rɔdiɛn, mi gɔaa, by the way, nyuɔth jɛn ɣöö di kumɛ SPLA-IO ci kɛn tekɛ ɣöö dee kɛ na dee kɛn kɛ näk. But di diɛn ɣöö di dee kɛ rɔdiɛn gaŋ mi tëëk riɛŋ mi ci ben ci ben dan ŋäc kɔnɛ. Another report rɛy wecin wi̱ni mi ka Akobo, Walgak kɛn wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn, ca kɛ kɛp kumɛ SPLA-IO. Cikɛ pɛn kɛn guäth tɔ̱tɔ̱ already. Report i̱ dan i̱ ca lat. Pan, right now kɛn wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ tin tekä Jɔŋley riwdiɛn diaal ti kɛ under SPLA-IO right now, mi ruac kɔn ini. Mi nyuuth ɣöö SPLA-IO kɛn wi̱i̱ diaal i̱ kɔn i̱ ca naŋ ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ ci kɛn kɛ nyɔk mi ku kɛn kɛ regain. Ɛnɔ ci kɛ kumɛ SSPDF. Ɛnɔ ci kɛn kɛ joc rɛy wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ ni kɛ report dan i̱ ca lat. Mɛrɛ diɛn gua̱th mɛ bɛ lam dan i̱ ci tuɔɔk kä Wudiɛɛr Payam, kä Luŋ Cuk. Wudiɛɛr Payam diɔ cia ŋa̱c kɛn kɛn kɔn in da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ŋuan in pay wä. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cɛ tekɛ ko̱r mi ci tuɔɔk thi̱n. Ɛn ko̱r ɛmɔ, mobilization mi ca lat, dec ni Ja̱a̱ni kɛ dec ni Tɛɛt tin cɔal kɛ Aguele kɛnɛ, dee kɔn cɔl ɛn ɣöö Cay kiɛ Wuduk. Wen kä nɛy tin kɔn ti la Nuɛri kɔn ya kɔk kɛ yio̱w. Nɛy ti ŋuan wa ca kɛ organize guänh ti ŋuan, Luŋ Cuk, ɛnɔ, Maiwut guäth diaal tin kɔn ti dee ni SSPDF thi̱n, kɛɛl kɛ ni ti kɔn la Nuɛr kɔn ya kɔk kɛ yio̱w, Kiir Mayardit. All of them, wa ci kɛn Wudiɛɛri kɛn yio̱w mak cɛ rɛm ŋäc kɔn. Mëë nhiam, mobilization ɛ ca la ni kɛ nhiam ni kɛ jɛn pay rɛ wee dan, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ni ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ lose kä jɛn ko̱r ɛmɔ. Ko cɛ la ko̱r bec bec kä kɛ guic kɛn ɛn ɣöö dee kɛn Wudiɛɛr Payam dee kɛn ɛ kɛp. But after that, ɛnɔ cɛ kɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ kɛp ɛn Wudiɛɛr. Ɛn cɛ la riɛk cɛ la loss mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä both, dee kɔ lar nɔ kä na mɛni kɛn kuak ko̱r bä kä kɛ. So nɛmɔ cɛ jɛ luam di cɛn lɛl kä kumi Kiir Mayardit, and then ci kɛn mobilization di ti kɛn ko lat ci kɛ wä bene kä Malut ne ri kɔ la Ja̱a̱ŋ kɛn diaal ca ri rial kä kɛn diaal kɛ Nuɛri kɛɛl ci kɛ lar nɔ bi kɛn Wudiɛɛr mɔ ki Wudiɛɛr Payam bi kɛn ɛ kɛp. Ɛn Wudiɛɛr Payam ca lar nɔ tini thiɛŋ bar thin kä rodiɛn. Ɛ kɛn ri kɔn tin nyuak kɛn tämɛ ɛ kumɛ Kiir Mayardit. So kɛ report ɛn ci tuɔɔk ko ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ca mobilization mi di̱i̱t ca lat. Wa ci kɛ tactical withdrawing ci kɛn lat kiɛ withdrawal. Ca rin woc amääth kɛɛl kɛ gaat, kɛn ti kɔn ti la nɛy tin la ji̱ SPLA-IO. Ɛnɔnɔ. Cäŋ ni mëë wa cɛ ti kɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ni kɛ nhiam ko wa ko̱r cɛ ti ni kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k. And then after that, ɛnɔ cukɛ cu jiɛn. So bɛ kap cuɔ̱ŋ gua̱th ɛmɛ. I will come back later. Bia te mal.